Maya pa oras, labod Kapampangan. Mayong sabla, buri kang di na maya pa oras. Jello Almazar de Guzman. Bayo tayong talatukini, dakla salamat kang kang kapag masabalan kang katanga mano ne Jello. Sige, pag-umpisan tane. Ining kaya katamong kadinalan na mapulot apat a quiz. Anong no ka rin, karengay may kabalo, tutunggian ko rin manong Tagalugan, dapat ako lang sasabihan din karelang katulid mano na ikayong manalbe, ikayong sumabi ka rin katulid na eh. O ma'am right, sabihin nyo ka rin comments na eh. Sige, pag-umpisan ko na eh. Ing mumunang dili, sikmura. Ing sikmura, Tagalugan niya. Ne? Baluyin kayang katulid kayang Kapampangan, itang mas manayon na Kapampangan. Ing katukina, tutuloy. Ing tutuloy, Tagalugan niya. Sinabi na kano, hindi damda kano, mo natutuloyin kaya kang paplano, mas nating pupuntalanan niya na ano. Tagalugan niya ito, na ano yung kayang mas manayon na Kapampangan. Ing katlo, sabage. Hindi pa na kayong daramdaman ini eh. Iba siya ini kayong Tagalog kung sabagay. May shortcut siya, sabagay. At din Kapampangan na makibalo, gagamitan na sabagay ara. Nano yung mas manayon ng Kapampangan, lalo ya. Ing kapat, pero, impero, bistaman bala mo tanggap na yata aking Kapampangan, ako gagamitan kaya naman yung pero nagmisan eh. At yung mas manayon na Kapampangan yung pero. Balo yan nga ano ya. Kalima, nguya. Eka masigla pa siya ngunguya ka ano nga nakano. Nano yung nguya keng Kapampangan. At yung mas manayon na Kapampangan ini. Yung kanam, lalamunan. Yung lalamunan, Tagalugan niya. At yung mas manayon na Kapampangan. Balo yan nga ano ya. Sulat siya keng comment ne. Ining kapito, kidlat. Yung kidlat, adwaya kabaldugan keng Kapampangan, yung tutuna. At itang metong ng kabaldugan, magamit siya keng bala mo panagkas eh, balo ya. At yung tolindili, ipu-ipu. Yung ipu-ipu, Tagalugan niya. At yung mas manayon na Kapampangan ini. Sulat yun niya mo ka rin comments putang kabetsagin na ng video ne. O sige, panay ko sasabihan, pati Kapampangan tamo, may pangapampangan tamo, lenyo. O yan, see? Din kaya kayong anak, din kaya kayong apo, iyo sana panagalugan. Banting pa yung akagisingan ng Kapampangan la. Iyo pigagan na kan Tagalog ang pong English. Potang mag-aral la rin, potang dago la mabiyasa la rin. Dapat maulagang maulaga yung Kapampangan, yung akagisingan ng amano. Yung maging karelang amanong siswan. May tanaw, naklasalamat, Luid Tamongan.